Tau pasipasi maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. Hangē ko e lea folofola ko eni. Naʻa faʻu e worship ko ē ki he ʻaho ni. Naʻa fakatatau pē ki he foʻi lea ko ē ko e taha. Fiemaʻu ho taha, ko e taha. Ko e worship, ʻi he fakakaukau, ko e taimi ia ʻoku te hanga ʻo fakahīkihiki e ʻEiki. Pe te ke toe ʻā ʻo fakasio pe ko e hā e meʻa toko taha ʻoku fai, ko koe pē mo e ʻEiki. Ko e momeniti ʻoku ke fakalaulaunoa ki he ʻEiki. He ʻoku fai ko e moʻui. Fakafetaʻi. Ko e hā nai ʻilo te tau ko e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou hanga ʻo fakalaulaunoa kitautolu. Tau hanga ki he ʻEiki he momeniti ko eni. Fai hoʻo worship, fakamahinoʻi kiate koe ʻoku hanga ʻo fakahīkihiki e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tauhi koe mei Sānuali ki Tīsema. Ko e hiva te mau hoko atu ki ai ʻo pehē mai. Kātoa mai e siasi ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi. Haleluia. Ke tau hiva pea tau hū, tau fakafetaʻi, tau fakamālōʻia e ʻEiki, koeʻuhi he ʻoku taau e ʻEiki ke fakamālōʻia. Haleluia. Amen. will be able to crush the enemy. Hallelujah. Ko ʻetau ʻuli fakataha mo e ʻEiki, te tau malava ke tau hanga ʻo maumauʻi e tēvolo ko e pili ko ē. Hallelujah. Ko e foʻi hoko ʻamanaki mau hoko atu ai. ʻO pehē mai, tavele mo e afi. Haleluia. Ko e afi ko eni ʻoku fakaʻamu ki ai e hiva ko eni, ko e folofola pē ʻa Sīsū Kalaisi. Kapau ʻoku ʻi ai ha tohi kehe ʻoku ke lele mo ia, ʻoku taʻata kiate koe. ʻOku fehālaaki ia mo e finangalo ʻa Sīsū Kalaisi. Haleluia. Hallelujah. is the winner man. Hallelujah. Hallelujah. Kapau ʻe tuʻutaha mo au, ʻikai ʻa e tēvolo ko e loser man ia. Hallelujah. Fakafetaʻi. Siasi, fakaafe meiate kitaua he efiafi ko eni. Naʻa ko ʻeta maumauʻi ʻeta fuakava mo e ʻEiki. Fakafoʻou ia. ʻOku ne fakaongoongo mai, siasi. He is able to fix things for you. ʻOku hiva ʻa e ʻEiki mai, tafe hoku loto, ʻEiki. Fakamaʻa muʻa homau ngaahi loto, ʻEiki. Ke fakafoʻou muʻa ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona, ʻEiki. ʻEmau taha mo homau ngaahi fāmili. ʻI he folofola, ʻi he ʻēsina fānau. ʻOku ou tui he houa ko eni mo e kau fānau hono kotoa pē. ʻOku ʻoatu pē kiʻi folofola ko eni, fakalotolahi fakaʻaho ko e taʻu kimuʻa, ko e ʻaho ko e ngāue ʻaho ko eni, kiʻi folofola naʻe tuku ʻe he ʻEiki ʻo e ʻaho ko eni. Ko e folofola ʻa Sihova naʻe fai kia ʻIsikeli, ke tala ki ʻIsileli. Ka ko kinautolu naʻe fakahaofi ko ē mei he faingataʻa ko ē naʻe houhau ʻa Sihova ʻo tō ki ʻIsileli, pea ko e lea naʻe fai. Ka ko kimoutolu kuo hao, ke mou manatu kiate au, ʻi he ngaahi puleʻanga kuo taki kimoutolu ki ai. Fiemaʻu ʻetau manatu, kapau naʻa tau fai angahala, naʻe fakahaofi kitautolu ʻe he ʻEiki, ko e fekau ʻa Sihova he ʻaho ni, mou manatuʻi au ʻoua naʻa ngalo. Ka maʻu e faingamālie ʻo e moʻui, fiemaʻu ʻetau manatu kia Sihova. He ko ia pē ʻoku fai hotau fakahaofi. Ko ia kiʻi fakalotolahi pea mo e talitali lelei ʻo e folofola ʻaho ko eni, fakatauange mo e Laumālie ke ne nofoʻia kiate kitautolu ʻo fakakakato e ngāue ʻaho ko eni, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, faingalofa. Ko e kaungā fakataha pē mo e talitali ʻaho ko eni. ʻE tuʻu pē he houa ko eni ke fakahokohoko atu e polokalama youth ʻosi pē eni. Kole atu ki he youth ke mou meʻa mai ki muʻa ki heni ke tau tā e fashion ko ia ʻoku pehē mai ko e today. ʻA ia, pehē today, I'm hungry, ko e ʻaho ni. Tau ʻunu mai ki he fale ʻo e ʻEiki, ke tau kai mo inu ʻi heʻene folofola ʻo mamafa, ke tau tahi mo tautolu he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku kole atu ki he youth, ke mou kātaki fakamolemole ʻo meʻa mai ki muʻa. Today, I'm hungry and I'm ready for change. I want to born to still be the same. See who I was, I give him away. Today, today, no longer care about what people say. You know that I'm a man today. Lord, I refuse to stay. Today. I've been waiting all my life to get to know you. Ooh, and now it's time to hold someone to live a life. ʻetau vahehongofulu ʻi he houa ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi kiate koe he ʻofa koloa ko eni. Ko eni ʻa e ʻofa ʻoku fai ʻe he siasi. Foaki ʻa ko eni ki he ʻAfiona. Toʻo ia mei he meʻaʻofa naʻa ke foaki mai. ʻE mahino kiate kimautolu ʻi hoʻo folofola, ko e vahehongofulu ʻo e meʻaʻofa kotoa pē kuo ke foaki mai kiate kimautolu, ko e tuʻutuʻuni ia kuo ke ʻomi kiate kimautolu ke mau ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Talanoa ʻa e Tohi Malakai ʻoku fiemaʻu ke mau ʻahiʻahiʻi koe ʻi heʻemau foaki ʻemau vahehongofulu. ʻIkai te mau ʻahiʻahiʻi ai koe, te ke toki fakaava e matapā, ko e kātoa ʻa e hēvani, ʻa e tulaki ngaahi koloa kotoa pē ʻe fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Ka ke puli ki ho fofonga ʻa e foaki ʻa koe. Lahi e ngaahi fatongia ʻo e siasi, ke mau fakaʻaongaʻi ʻa e ʻofa ko ē. Kae taimi lahi kuo mau ʻanausi ʻemau faitotonu he foaki ʻemau vahehongofulu. ʻUhi ko ʻemau sio fake ʻemau fai. ʻIkai ha meʻa tokoni homau tēpile, ʻikai ha ʻutu ʻemau ngaahi meʻalele. Ko e hā e ngaahi fakamole fakafāmili ʻoku makatuʻunga ai ʻemau kaihaʻa mei he koloa ʻoku fiemaʻu ke foaki atu. ʻOtua, mau kole fakamolemole kiate koe. ʻA eni ʻemau foaki kotoa pē he ʻaho ko eni, mau lotu ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻOtua. Fakaava e kātoa ʻa loto langi, kae fakakakato e palōmesi ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau fai ʻa e foaki. ʻA e fatongia kotoa pē ha siasi ʻe fakaʻaongaʻi ki ai ʻa e meʻaʻofa ko eni, ʻOtua, fakaivia, ʻe fakakakato he Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, fai tāpuekina mai tamaioʻeiki, ke ne hapai ʻa e ʻofa ni. Malumalu mo e vaʻe mo e fakaʻamu ʻa hono loto ke muimui kiate koe. Mau lotu ki ho Laumālie, ke hoko ʻa Tīmote, ko Tīmote he folofola, ke ne fakakakato ʻa e leʻo ʻo e ʻAfiona ki ho kakai. Fai tāpuekina e vahehala ʻo ʻene moʻui he talavou, ʻOtua. Vahehala faingataʻa. Mau lotu ki ho Laumālie, pe ha potu te ne ʻi ai, fakapulupulu he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Fai tāpuekina mai e faifekau tokoni pea mo e siasi, ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa ʻo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Kole atu heni ki he youth ke mou meʻa mai ki muʻa ni, te mau tā atu e foʻi ekisini ʻoku pehē mai, God is able. Tamai, ko e foʻi ekisini ko eni, ʻoku moʻui hotau ʻOtua. Haleluia. Fakafetaʻi. This is your word that you've been waiting for all night. Darwin, where are you? How many know that God is able to do exceedingly, abundantly above all you can ask or think, according to the power that worketh in us? Hallelujah. Somebody say to yourself, "He's able." Tell somebody else, "He's able." Y'all ready? Exceedingly, abundantly, above all you could ask for, according to ʻOtua mo e kiʻi hau. Fale ʻa taha mai hono birthday. Mahalo ke ʻa taha. Kau toe kole atu heni ki he youth, ke mou meʻa kātoa mai ki muʻa ni, ke tautau e sino ia pē mai. I surrender. Ka mou tukulolo ki he ʻOtua. ʻE faifekau worship, ʻAmanitaika. Neongo naʻe ʻikai ke kau e foʻi ʻekisini ko eni ʻi homau meʻa. Mau talamonū ia kiate koe. Ko e ʻamanaki ke ke haʻu ʻo tutuʻi e folofola ki ho siasi ʻa koe. Ke pehē, foʻi ʻekisini ko eni, ke tukulolo, I surrender. Ko e talamonū atu ia ʻa e fānau kiate koe. very specific with the second performance that we have seen today. God is able to do anything for you. God is able to deal with the impossible in your life. Amen? Amen. He will never give up on you. Although the world will give up on you, your parents, your sister, your friends, but the Lord will never give up on you. Ko e tuʻu he ʻaho ko eni, he ʻikai give up e ʻOtua he moʻui. Ko e fakafetaʻi, pea fakamālō ai. Ko ʻene kei ʻomi e faingamālie ʻo e moʻui, ke tuʻu ʻi hoʻomou haʻohaʻonga, ke vahevahe ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he moʻui. Ko e fakaʻamu ke tataki ʻaki ʻa e kiʻi hiva manako ki ai hoku loto, pehē mai: In my life, Lord, be glorified today. ʻI heʻeku moʻui ʻEiki, ke ke langilangi, ke ke langilangi tokolahi. Ke ke langilangi maʻu ai pē ʻi heʻemau lotu, ʻi heʻemau moʻui, ʻi heʻemau lea. Ke ke langilangi pē. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi te mau kumi ai ʻemau langilangi. Kae tuku ē. Mānava ʻi hoʻo folofola. Ko ʻemau tuʻu ʻo fai ko ʻemau tala e fekau. Ka ko koe, ke ke fakaaʻu ki he loto. Kia mai loto. ʻOtua Māfimafi. Kau mo mautolu ʻi he efiafi ko eni. Tuku ke loto faʻahinga ʻo Laumālie ʻi he efiafi ko eni. Mau lotu ia foaki atu ʻemau moʻui. Meʻangāueʻaki e lolotonga ni ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau pasipasi mai ki. Ko e fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ʻoku ou fakaʻamu ke tau pasipasi maʻana. Teʻeki ke tau hū mai ki hotau ʻōlita, ka tau ongoʻi hono Laumālie, ʻoku ne ʻi heni ke talitali kitautolu. Ko e fakatapu heni ki he faifekau. kitautolu ʻi he ngaahi māhina ko eni. Faifekau, ʻofa ki hono lulumahe, kae ʻumaʻā mo e kiʻi fāmili. Koeʻuhi ko e fakamonū au ʻi he tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Pea u tuʻu ai he ʻaho ko eni ke u fakamonū hoku koloa. ʻOku ou lau tāpuaki. ʻOku ou lau monū ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he fakaʻasi. Ko e fakatapu heni ki he faifekau ʻo e youth, kae ʻumaʻā hono tokoni. Fakatapu atu foki heni ki he faifekau hili, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Fakatapu heni ki he faifekau ʻo e Potungāue, kae ʻumaʻā e ui ʻoku fai ki hono kiʻi fāmili. Fakatapu. Ki he Setuata Siasi. Faifale fefine, kau maʻu lakanga kotoa pē. Fakatapu atu heni ki he leʻo matapā Hala Tahi, Fonokalafi, kae pehē faifale ʻa Tangata. Talavou pea mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Kau tuʻu pē mei Moʻunga ʻi he ʻaho ko eni ke vahevahe ki he fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he Moʻunga. Kimuʻa ke fakakakato ʻa e kiʻi malanga ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke u fakaafeʻi heni hoku hoa ke ma fai e kiʻi hiva maʻa e fānau, hangē pē ha kiʻi talanoa maʻa e fānau he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi hiva ko eni ʻoku pehē hono fakakaukau: Never the same again. From the moment I met Jesus, new life for me began, and I have never been the same. Taimi naʻa ku fetaulaki ai mo hoku ʻEiki, naʻe mete ange ʻeku moʻui. Naʻe mete ange e ngaahi haʻihaʻisia ʻeku moʻui. Pea te u tuʻu ke u lea fakataha mo Paula: ʻOku ʻia Kalaisi ha taha kuo fakatupu foʻou. ʻĒmeni. Kuo mole atu e ngaahi meʻa naʻa ku polepole ai he māmani ko eni. Polepole ai ʻeku konā. Polepole ai e foʻi sikaleti. Kuo hoko foʻou ʻi he ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. Ko e kiʻi foʻi hiva ko eni fakatefito pē ki he fānau. Never the same again. Jesus. ʻEiki, taʻu ai ʻo maʻu hotau fakamoʻui. Talamai ʻoku foʻou ʻetau moʻui. ʻOku ou fakaʻamu ke kamata ʻaki ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni ha kiʻi talaloto. Nounou pea u toki hoko ki he koloa folofola kuo tuku ʻe he ʻEiki ʻi hoku loto ke fai mei ai ha vahevahe ʻi he ʻaho ko eni. Taimi ko ē naʻe ui ai ʻe he ʻEiki au ki he mohenga ʻo mamahi, uike hono ʻuluaki, naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e folofola ko eni ʻo ne tuku ʻi hoku loto, ʻa e folofola ko ia ʻia ʻAisea. ʻAisea 41, pea ko e veesi 8 ki he veesi hono 16. Kae tuku pē muʻa ke u huluhulu konga lalahi. Ko e fakamamafa ko ē ʻa e folofola ko eni, ʻoku pehē mai ʻoua te ke manavahē. Ko u vakai ko ē ki he folofola ko eni, mahalo ʻoku toko nima ʻe pehē mai ʻoua te ke manavahē. ʻA e fakatokanga ʻoua te ke manavahē. Te u tokoniʻi koe ʻe au. Ko ho ʻOtua au. Naʻa ku fifili he uike kakato ko ia pe ko e hā nai ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻomi ai ʻe he ʻOtua e folofola ko eni. Naʻe ʻikai ke u lavelave ʻiloa ʻe au te u puke, pea te u fehangahangai mo e mate. Naʻa ku talaange, ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻomi ai e folofola ko eni kiate au? Ke ʻoua te u manavahē. Hangehangē kiate au ʻoku ʻi ai haʻo palani mo haʻo taumuʻa kiate au. Ka naʻa ku nofo pē ke u fonongaʻi, ke u sio ange pe ko e hā e ʻuhinga e folofola ko eni ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki kiate au. ʻOsi ko ē ʻa e uike hono ʻuluaki ʻeku fokoutua, hoko ki he uike hono ua, ngaahi ʻaho ai, kāinga, naʻa ku ʻosi ongoʻi ʻeku manavahē. Naʻa ku lea ki hoku hoa, haʻu ki heni. Ko e ongoʻi kuo haʻu ʻa e vaivai ki hoku sino. Ko e tui pē ke mou hanga mo tolo lave, ʻe mou sio mai kiate au kuo haʻu pē ki he lotu. Ko e ongoʻi pē kuo mālohi. Ko e ongoʻi pē au. Tuʻu ʻo ngāue ko ē ki fonu. Ka ko e sino kafo. Uike hono ua ʻeku fokoutua, ko e ui hoku hoa, haʻu ki heni, ʻave au ki he falemahaki. Ko e taimi ke u hoko atu ʻeku lea ki hoku hoa, ko Sitaila, ko hoku hoa foki ko e tokotaha. Ko e taimi ke u ʻai atu ha meʻa kuo ne ʻosi. Ko e pehē atu, kātaki ʻoua. ʻOua te ke tā leva ki he ambulance, ko e anga pē ʻeku fakalea atu ke kiʻi ʻave au ki falemahaki. Ka ke ʻalu ʻo ʻomi ʻa e takitama. Ke u sio. Ke u sio pē ki ai. Ke te ʻilo ē. Pe ko e hā e meʻa ʻe hoko. Kau kiʻi mohe, he ʻoku langa hoku ʻulu. Taimi ko ē naʻa ku mohe ai, naʻa ku ʻā hake au kuo ʻosi mole e langa hoku ʻulu. Haʻu pē hoku hoa ʻo hilifaki. ʻO ne nima hoku ʻulu pea ne fai ʻeku lotu. Pea ʻoku ou tui naʻe toʻo ʻe he ʻEiki e mafasia ʻi hoku sino. Ka u nofo pē ʻo fakakaukauʻi ʻa e folofola naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki. ʻOua te ke manavahē. Naʻa ku loto lahi pē. Pea hoko atu ʻa e fononga ʻi he uike ko eni. ʻO aʻu ki he ʻaho Tokonaki ʻoku ou pehē ko e ʻaho ia kuo ikuna ai ʻetau lelei. Naʻa ku ʻā hake homau ʻapi hangē pē naʻa ku lave ki ai mahalo kimuʻa atu. Naʻa ku ʻai e kiʻi ī ʻo fakamoʻui pē ʻi muʻa hoku muʻa ihu ke mānava pē mei ai. Pea fakaava e matapā, mo e ngaahi matapā teke. Pea ʻoku ou tui naʻe tala ʻe hoku hoa e tuʻutuʻuni kia, mahalo kia Mele, ke taimi ko ē te nau ō ʻo mohe, ko e ʻaho eni. Pea tātāpuni pē matapā. Naʻe fai pau pē ʻa Mele ki ai. Pea ʻikai ke ngata pē he matapā lalahi, toe matapā teke, tātāpuni mo ia. Naʻa ku puna ki ʻolunga ko e ʻikai ke haʻea ke mānava. Aʻu ki he kiʻi ko ē naʻe fakamoʻui ke mānava ai, kau mo ia hono tāmateʻi. Naʻa ku talaange ki hoku hoa, ʻoku ou tui pē ko e tāmateʻi eni ʻoʻoku. Ko hai naʻa ne ʻofa mo ta. ʻOku mahiki ko ia siasi he taimi ko ia, naʻa ku ʻosi fesiofaki pē au mo ia. Goodbye. ʻEku ongoʻi ki hoku sino, ʻoku kovi ʻaupito ʻeku ongo. Naʻe mahiki pē hoku hoa, ʻo toʻo e fakamolū ʻo tolongi ki tuʻa, pea taki atu au ʻo fakatokoto ʻi tuʻa ʻi he ʻea. Ko e ngaahi toketā holo pē ia, ko e toketā pē ko hoku hoa pē. Ko hoku hoa pē ʻoku ne next mo e toketā. Kae kehe, naʻa ku ongoʻi taimi siʻi pē, kuo foki mai kiate au e mānava lelei. Uike ko ia naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki e folofola kiate au, ʻi he tohi ko ē ʻa e ngaahi Saame. Hono ua e ngaahi Saame. ʻA, ko koe Sihova ʻoku tali ki ai hoku laumālie. Ko hoku maka fakamoʻuiʻanga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lau e kiʻi folofola ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ko e ngaahi talaloto te u fai, ʻikai ke u fuʻu laveʻi ʻa e malanga he ʻaho ni, te u fakamatala pē ki he anga ko ē fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Fai ki heʻeku moʻui. Pea toe tuʻu ai hoʻomou haʻohaʻonga ke tala ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻeku moʻui. Ko e folofola ko ē naʻa ne ofongi ʻeku moʻui, ko e pehē mai ʻa e folofola. Ko ia pē hoku maka mo hoku fakamoʻuiʻanga. Ko hoku fuʻu taua foki ia ʻe ʻikai loko mauea. ʻE tuku ʻafē hoʻomou lolohi mai ki ha foʻi tangata, hoʻomou fuʻu kau ke laiki ia? Tokua ko e ʻā maka ʻoku matule, ko e ʻā ʻoku toe siʻi ke hinga. Ko e lolofi ko ē ʻoku fai mai kiate au, ʻoku ou ʻilo fakapapau ko e mahaki ia ʻi hoku sino. Ko e hinga ʻoku hinga ki ai e folofola ko eni. Taimi lahi ʻoku fakahingaki kitautolu heʻetau mahaki. Taimi lahi ʻoku fakahingaki kitautolu heʻetau masiva. Taimi lahi ʻoku fakahingaki kitautolu he faingataʻa. Ke tau ʻunu ai ʻo mamaʻo, pea tau sītuʻa ai mei he ʻOtua. Ka ʻoku tala mai ʻoku ʻikai ko e mahaki ko ha meʻa ia ke tau hinga ai, pe ke tau matule ai. Ka ko e meʻa ia ke tau tuʻu loto lahi ai, pea tau tuiaki ki he ʻEiki. ʻI heʻetau haʻu ki he ʻEiki, tau hoko ko e ʻā maka. Ko e ʻā tau hoko ko e maka tuʻu. Pea ko e sivi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻe fai ki ha kakai ʻoku nau tuʻu mālohi ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Siasi, heʻikai sivi ʻe he ʻOtua ia koe taʻe ʻoatu ʻo fakatatau ki he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Folofola ko eni ʻoku pehē mai, ʻoku nau feinga ke tulaki ʻa kinautolu ʻoku tuʻunga māʻolunga ke nau tō. Ko e tāketi ko ē ʻa e fili he ngaahi ʻaho ko eni, ke hā? Ke fakatōki ʻa e kau māʻolunga. Faifekau pule, faifekau tokoni, faifekau ʻo e youth. Ko ʻenau tō pē he ngāue ʻa e fili, ko ʻene movete ia ʻa e kiʻi tā kamisite. Ko e tāketi ʻa e fili he ngaahi ʻaho ko eni, ke kaihaʻasi, fakapoongi, mo tāmateʻi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ka ko e hā ʻeta meʻa ʻe fai? Te ta tuʻu ke fakatatau, pe te ta tuʻu ko e ʻā, ko e ʻā maka mālohi ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Siasi, ʻoku ʻikai ke tau hingangofua ʻo tatau ai pē ko e hā e faingataʻa. Fiekaia, fieinua, tui pē, pea ke laka ki muʻa. Sivi ʻaki ʻe he ʻEiki ho ngaahi fāmili ʻa e mahaki mo e masiva. Te u lea maʻa he ʻaho ko eni. Ka ʻoku teʻeki ke ma fakatokangaʻi he taimi kuo hala ai e mate kehe, taʻefafanga kimaua ʻe he ʻEiki. ʻO hangē pē kuo hū mai ha kiʻi finemotuʻa mo ha milemila. Ko e kiʻi mole. Ko e kiʻi meʻi sipi. Ko e tāketi. Ka te u ʻilo te ne fai mai ha tokoni kiate au, he ʻoku ʻalu ia ki Tonga, mali ki ai pea. Fakavale pē au he meʻa tā mai mei ʻAositelēlia ʻoku ʻi ai. Taimi naʻa ku fokoutua. Toutou taimi ko sēniti. ʻAi ha meʻakai. Naʻa ku ʻilo fakapapau ʻe tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai. ʻOku ne ala ʻi he taimi ʻetau faingataʻaʻia, siasi. Mole ʻetau ʻamanaki ʻetau fononga he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne tuʻu tafaʻaki, tuʻu tafaʻaki ke tokoni kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia he fungavaka ko eni. Tuku e Laumālie ke ne tataki ʻetau feohi. Ko e poutuliki ko ē, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu ia. Poutuliki ʻo e siasi ko eni, tapu ʻa e feʻauaki. Ke tuʻu mei muʻa ni ʻo mānava ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Tapu ʻa e ifi tapaka. Tapu ʻa e kona. Tapu mo e kona kava Tonga ke tuʻu mei muʻa ni ʻo heʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou pōlepole ai ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni. Taimi lahi ʻoku hū mai ha kakai, ʻoku nau fuʻu sio lalo ʻaupito ki heʻetau fungavaka. Ko e lea ko eni ʻoku ʻomi he Laumālie, ke u lea ʻaki. Ko ia ko e hā, ko ʻetau fanga kiʻi kau faifekau ʻoku nau kei iiki. Tala e folofola ki hā, ʻoua te ke fakasikakaaʻi ʻa kinautolu iiki na. Fakatātā puleʻanga ʻo e ʻOtua ki hā, tamasiʻi vale. Ko e ngaahi fuʻu kakai matuʻotuʻa ʻi he ngaahi ʻaho ni, tau fanongo he ngaahi meʻa kehekehe. Kakai tokolahi ʻoku nau hū mai he matapā ko ē, nau sio ʻa pē taʻetokaʻi. Ka mou ʻilo, ko e tala e folofola, heʻikai tokaʻi kimoutolu ia koeʻuhi ko hoku huafa. Heʻikai fakaʻapaʻapaʻi kimoutolu ia koeʻuhi ko au. He naʻe kape mo fakamamahiʻi au ʻe māmani muʻa noa pē ʻiate kimoutolu. Pea ʻoku ou tuʻu he ʻaho ko eni, he fungavaka ko eni, ko ʻeku fakafetaʻi ʻana, he ʻoku liliu au ʻe he ʻEiki. Hamusi au ʻe he ʻEiki mei he puleʻanga ʻo e feʻauaki mo e kākā mo e loi. Ke u hanga ʻo tuʻu ke tala ʻa e ʻOtua. Telia naʻa ke nofo pē hoʻo feʻauaki, pea ke nofo pē hoʻo loi, pea ke nofo pē hoʻo hiki mei he mali ki he mali, pea ke pehē taʻeʻaonga hoʻo moʻui, ka ʻoku ui koe ʻe he ʻOtua ke ke haʻu ʻo tuʻu ʻo ke tala e kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e tangata, ko e tangata ia ʻetau moʻui, ka ko e tangata ia mo e ʻOtua. Fefine, kau ivi, ʻoua, ʻoua te tau liʻaki ʻetau moʻui ki he muna. He tau kei ʻaonga, ke tau tala ki ai e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Naʻe fakafou mai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ki he māmani ko eni, ʻia kitautolu fefine. Ko e hā ʻoku tau tangutu ai he ngaahi ʻaho? Tau tangutu ʻi heʻetau angahala, pea tau pehē ko e ngataʻanga ia e moʻui, ka u tala atu kiate koe he ʻaho ni, ʻikai. Tuʻu ʻo ngāueʻi ho koloa ke fakamonū. Ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku taha pē. ʻAho pē ʻe taha ia ʻe tapu ko e ngataʻanga ia ʻetau ngāue he māmani ko eni, mo e hiki ʻo e tohi ʻo e moʻui. Ko e hā ha ngāue te ke fai ke ke taʻaki ha laumālie mei he angahala, ke ne maʻu e moʻui? Ko e lēsoni malanga ʻo e ʻaho ko eni ʻoku ou toʻo mai mei he tohi ko ia ʻa e 2 Kolinitō vahe 3, veesi 9 ki he veesi 17. 2 Kolinitō vahe 3, veesi 9 ki he veesi 17. Kimuʻa pea u lau e folofola ko eni, ʻaho ʻuluaki naʻa ku fononga atu ai ki he falemahaki, naʻe haʻu pē hoku hoa ʻo fakaheka au, ko au ia, naʻe ʻikai ke u fie ʻalu au. Haʻu hoku hoa ʻo talamai naʻa ke ʻosi ʻave mai ha tohi. He naʻe talamai hoʻo pule ke ʻave ha tohi, koeʻuhi ke fakamahino kuo ʻosi ʻi ai ha faitoʻo naʻe fai kiate koe, ka ke toki foki ʻo ngāue. Ko e tala ʻikai. He ʻikai meʻa lelei taimi ni. Ko e meʻa naʻa ku foʻi ai ʻalu ki falemahaki, ki he toketā, he kuo ʻosi ʻilo pē au te u iku ki falemahaki. Taimi ko ē naʻa ku ʻalu atu ai ki falemahaki, pea ko e meʻa naʻa nau ʻomai kiate au. ʻOku ʻikai ha toe tali ia kiate koe, ka ke tafa koe. Ko e fokoutua koe ʻoku ke ʻi ai, ko e katsa. Faʻa pē ke fakamatala mahino. Ko e katsa koe ʻoku ʻia koe, kapau he ʻikai te ke tali ke tafa koe, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e fuoloa hoʻo moʻui. Ko e tali ki hoʻo moʻui, ko e tafa. Pea u talaange, I have faith in the Lord. I believe in miracles. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e mana. Naʻe ʻikai tuku ʻa e kau fetongi ʻa e kau neesi hono talamai kiate au, ʻikai. Fiemaʻu pē ke ke tali he vave taha ke tafa koe. Ko ia ko e fokoutua koe ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻalu pē ʻa e taimi mo ʻene mafola mo ʻene tupu ʻi ho sino. ʻA e katsa ko eni. Taimi ko ē naʻe teʻeki ke ua atu ai e maka ʻa e ongo neesi ko eni ki tuʻa. Ko u toʻo hake e kiʻi folofola naʻe meʻaʻofa mai ʻaki ʻe Sela Lomu kiate au. Kiʻi folofola fakapālangi. Naʻe taha pē kuke, pea ʻomi ai ʻe he ʻOtua e folofola ko eni. Pea ko e fakaʻamu pē ke lau ia, ke tau fanongo ki ai he efiafi ko eni. Ko kimoutolu ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, ko e fale ʻo e ʻOtua ʻoku langa. Ko au ʻi he fai ʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomi, ne u ʻai ʻa e makatuʻunga ʻo taau mo ha tufunga poto. Ka ko e langa hake ʻoku fai ʻe he taha kehe. Ke ke takitaha tokanga ki he anga ʻo ʻene langa, he ko e meʻa ki he makatuʻunga talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke ʻai mo ha tuʻunga kehe, ka ko ia pē ʻe toka ai. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ka fai ʻe ha taha ʻene langa ʻi he tuʻunga ko ia, ʻo ne langa koula, siliva, maka mahuʻinga, ʻakau, kusie pe veve, ʻe faifai pea ʻe eʻa ʻa e ngāue ʻa e tangata takitaha. He sivi ia ʻi he ʻaho lahi, koeʻuhi ko ʻene hoko mai mo e afi, pea ʻe sivi ʻe he afi ko ia ʻa e ngāue ʻa e tangata takitaha. Pe ʻoku fēfē. Kapau ʻe tuʻu ʻa e ngafa ʻa ha taha ʻi ha langa fale, te ne maʻu totongi. Kapau ʻe vela ʻo ʻauha ʻene ngafa meʻa, ʻe mole ʻene totongi, ka te ne hao ʻe ia, kae hangē ha hao mei ha loto afi. ʻOku ʻikai te mou ʻilo koā ko e temipale ʻo e ʻOtua ʻa kimoutolu? Pea ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka maumauʻi ʻe ha taha ʻa e temipale ʻo e ʻOtua, ʻe maumauʻi ʻe he ʻOtua ʻa e tokotaha ko ia. He ko e temipale ʻo e ʻOtua ʻoku toputapu, pehē foki mo kimoutolu. Ke ʻoua naʻa kākaaʻi ha taha ʻe ia. Ka ai ha taha ʻoku ne ʻafungi ko e poto ʻoku ʻiate kimoutolu fakaemāmā ko eni, ke ne hoko muʻa ko e vale, ka ne toki poto. He ko e poto ʻo e māmā ko eni ko e koto vale ia ʻi he vakai ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻomi fakahangatonu kiate au ʻe he ʻOtua e fekau ko eni. Ko e meʻa kuo langa ʻe he tufunga lahi, ko Kalaisi, ko ia naʻa ne faʻu ho sino. Pea ko e toe hai te ne toe haʻu ʻo tufungaʻi? Ko hai ʻe toe haʻu ʻo ʻofa ai ʻo laka ʻiate au naʻa ku langa? Ko ho sino, ko e temipale ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke ʻave ke hifita vale. Naʻe tuʻu ai e falala ʻo mo e fakakaukau ʻo fakatatau ki he ʻaho naʻe ui ai au ʻe he ʻEiki ki he fungavaka ko eni. Naʻa ku ʻunuʻunu mai pea u fakamoʻoni mate maʻa e ʻEiki. ʻO talaange, ʻEiki, ʻoatu e moʻui maʻau ke ke pule pea ke fai pē ia. Ko e kaveinga malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku pule pē ʻa Sihova ki he moʻui ʻene kakai. ʻOku pule pē ʻa Sihova ki he moʻui ʻene kakai. Ko hai ʻoku pule ki hoʻo moʻui? Teʻeki pē ke ke ʻalu ki he toketā ʻo fakailifiaʻi mai koe kuo ke tafoki hake ʻo ke pehē, ʻō, ʻoku pule. ʻOku talamai ke ʻoua naʻa fakahingaʻi kitautolu ha meʻa ʻi māmani ko eni. ʻOku taha pē ʻa e pule ki heʻetau moʻui, ko Kalaisi. Your life is in God's hand, and it is up to Him to take you from this earth. ʻOku pule pē ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui. Neongo ʻoku fakailifiaʻi kitautolu ʻe mate, mo e kanisā, mo e ngaahi mahaki kehekehe, ka ʻoku ou tala atu kiate koe fefine, ʻoku pule ʻa Sihova ki hoʻo moʻui. Ko e hā e tali ki heʻetau moʻui? Ko e hā e tali ki heʻetau fokoutua? Ko e hā e tali ki hoʻo Kalaisi, ʻa e tali. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu atu pea talamai te tau mate ʻapongipongi, pea tuku ai ʻetau vili atu pē ki muʻa. Tau vili atu pē ki muʻa. He ko e haʻa matatali ʻa Sihova te nau ʻai. ʻAho hono ua. Ko e meʻa naʻa nau haʻu ʻo fai mai kiate au. ʻOku ʻikai ke u sio au haʻu mo mai ʻo fai ha feituʻu ʻoku ou ʻalu ki ai hangē ko au. ʻE ʻalu ki ai ki he falemahaki. ʻAmoʻamo ʻi hoku ʻulu e kau neesi. Milimili ʻi hoku nima. You are still young. Your husband is very, very young. If you die today, he will marry tomorrow. And the love that you have for your daughter will never be replaced by any other person. Ko e ʻofa ko ē ʻoku ke fai ki hoʻo tama, ʻe ʻikai toe lava ke fai he kui, ke toe fai ha fefine kehe, ke toe fai ho tokoua, pe ke toe fai ʻe he tamai. ʻE he tamai ko ē ʻa hoʻo tama. Ko koe pē. Taimi ko ē naʻe ʻai mai ai, tau nofo mali kotoa pē. ʻO fai pē ke fakamatala pē ki he kau nofo mali. Taimi ko ē naʻe tala mai ai, ʻe toe mali pē hoʻo ʻaho pongipongi, ka ke ka mate. Ko e meʻa pē te ke fai, ke fai mo ke fakamoʻoni ko e foʻi foʻi ko ē. Kae tafa leva pē koe ke ke moʻui fuoloa ke hokohoko atu hoʻomo feohi. Naʻá ku sio ki heʻeku tui, pea u sio ki he meʻa naʻa nau fakamatala, pea fakamanatu ʻe he ʻOtua kiate au e folofola ʻia Luke, vahe 24. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ʻikai fehiʻa ki heʻene tamai mo ʻene faʻē, ki hono uaifi, ki hono tuofefine, mo hono tokoua, mo hono tokoua mo ʻene fānau, ʻoku ʻikai ko e tisaipale ia. Ka ko ʻetau haʻu tautolu ki he ʻEiki, ʻoku fiemaʻu ke hā? Ke ʻoua naʻa tau toe ʻofa tautolu ha taha ʻo laka ange ʻetau ʻofa ʻi he ʻOtua. Tala mai ke tau fehiʻa tautolu ki he ngaahi kakai ʻoku tau pehē ʻoku tau ʻofa. Kae ʻumaʻā ha kakai hangatonu ʻetau tui ʻoku fai ki he ʻOtua. Ko e ʻaho pē ʻoku tau ʻofa ai hotau mali, kuo tau toʻo ʻetau tui ʻo tuku ki he tafaʻaki. ʻĒmeni? Taimi ko ē naʻa nau fai mai e ngaahi lau ko eni kiate au, naʻá ku toʻo hake e ngaahi ʻata. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ko. Naʻá ku toʻo hake e ngaahi ʻata. ʻOku ou tukulotoʻi. Ngaahi ʻata ko. Ko e tui ko e takatakai ko e ngaahi fefine mali ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻata ho mali. Ngaahi foʻi ʻata ia ʻoku ʻikai pē ke te toe sio koe ai ha tangata kehe. Ko e toʻo hake ʻata hoku hoa. Taimi ko ē ʻoku ou faingataʻaʻia. Ko e taimi ia ʻoku ne haʻu. ʻOku tō pē ʻi he peito. Ngaahi takai. Ko ʻene ʻefi kiate au. Ka meʻa te ke kai. Naʻá ku toʻo e ngaahi ʻata ko eni, talaange ʻEiki. Toʻo mei hoku fakakaukau. Fakangaloki ia meiate au. Naʻá ku toʻo e ngaahi ʻata ʻo e kiʻi taʻahine, kau ka taʻoto ha ʻupa pē maʻu pē kiate au. Pea u tui. Naʻá ku toʻo e fanga kiʻi laʻi ʻata ko ia, talaange ʻEiki, fakangaloki ia mei hoku ʻatamai, kae lava ke hangatonu ʻeku sio kiate koe. Ko e hā pē hoʻo pula ko ē ki he moʻui. Kapau ʻoku ke fakaʻilongaʻi ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ko e taʻu 41 te ke ui ai au, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe. ʻOua naʻa ʻave hoku sino ki he tafa. Talamai ʻe he folofola, ʻilonga ha siliva mo ha koula, mo ha musie mo ha veve, ʻe ʻai ki ho sino, ʻe sili ʻaki ʻa e afi ʻo ʻilo ʻa e ngāue ʻa e tangata. Pea ʻi he ʻaho naʻa ke foaki atu ai e moʻui, naʻa ku fakapapauʻi kiate au, heʻikai te u fou ʻi ha ngaahi hana pē. Telia naʻa toho atu pē au he fuʻu tūloli tafa, pea mate au ʻi he ngāue pē ia ʻa e tangata. Hangē ko e fuofua taimi naʻa ku hū atu ai, ko e foʻi haʻu ki ai e toketā he ʻuluaki efiafi ko ia pehē mai kiate au, ko fē fua e toto naʻe ʻatu kiate koe ʻi Sānuali? Tangutu pē ʻa Kalilea ho tafaʻaki. Pea u pehē atu, Sānuali fē? ʻI Sānuali pē pea ko Fēpueli. Naʻa ke toki haʻu pē ʻo ʻatu e toto kia koe. Ko fē fua ia? Pea u talaange, toketā, te u ʻalu pē ʻo sivi hoʻo lekooti. Naʻe ʻikai ke u ʻi heni au ʻi Sānuali. Taimi ko ē naʻe situʻa ai e toketā ʻo ʻalu pea u pehē, tā pē ko e fehālaaki he talanoa. Kapau ko e fehālaaki he mataʻihele tafa, ʻoku ou tui ʻe toki fakatonutonu ki mui kuo ʻosi tānekinaga. Pea ko e meʻa pē hoko te u mate au, ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ka ko e fehālaaki ia ʻa e tangata. Pea u fakafetaʻi ʻi hoku laumālie, he kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke tau sivisivi, ke tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Taimi naʻa ku ʻalu ki falemahaki, ko e folofola ko ē naʻe ʻomi he ʻaho ko ia. Tuʻu ʻo ʻalu ki he fale ʻo e tufunga ipu ʻumea, pea te ke sio ai ʻo ʻilo ʻa e ngāue ʻa e tufunga ʻi he mīsini. ʻIlonga ha ipu ʻoku maumau, te ne toe ngaohi ia ke lelei ʻi he anga ʻene vakai ʻaʻana. Ko e meʻa ko ē naʻe tau ki hoku loto he folofola ko ē naʻe pehē mai, ʻoku pehē pē ʻa kimoutolu haʻa ʻIsileli ʻi he nima homou ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē mai ʻoku pehē pē ʻa kimoutolu ʻi he nima ʻo e tangata tufunga ipu ʻumea, ka ʻi he nima ʻo Sihova tokotaha pē. Siasi, naʻa ne tufungaʻi kitautolu. Pea ko e ʻoku tuʻu au mei muʻa ni ke tala atu kiate koe, ko e tafa pē. Ka ko e ʻuhinga ko e ui ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻeku moʻui, kuo hoko au ʻo kehe, ʻo hangē ko e hiva naʻa ku hiva ʻaki, I will never be the same again. Ko e faʻē naʻe tafa ʻi he fokoutua tatau pē hangē ko au. Ko hoku taʻokete naʻe tafa ʻi he fokoutua tatau pē hangē ko au. Ka ko au ʻoku kehe. Te u kehe he ʻaho. He kuo panu pē au ʻe he ʻOtua. Ke u tui. Ke u tui. ʻOua naʻa tō ʻeku tui mo fanga ki he ʻEiki. Pea te u tuʻu maʻu ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Kuo ʻosi talanoa pē mo koe. Kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē ka ʻaho ka hoko mai ha meʻa ke hoko kiate au. Ko e talanoa maʻu pē ʻa e ʻEiki. ʻA e kakai ke ne ʻomai. Kuo ʻosi talanoa maʻu koe. Haʻu pule ʻEiki ke moʻui. Te u tali mo fakafetaʻi. Kehe ke ne ui au he lolotonga ʻeku tuʻu ke fakamoʻoni maʻa. Telia naʻa ku ʻalu ʻo toe feinga ke toe lōloa atu ʻeku moʻui, pea u moʻui pea u toe foki au ki māmani. Ko ʻetau moʻui ʻa e kakai fili ʻe he ʻOtua. Pule pē ʻOtua ʻi he siasi. Ko e ʻilo ki he taʻu foʻou. I don't know if I'm gonna be around. Every time I go to see the doctor, this is the word that she always says to me, "You still around?" I said, "Yes, I am. I am still here because he wants me to be here." You are a woman of faith. Yes, why not? Ko ʻeku tui ʻoku ou kei moʻui ai au. Taimi naʻa ku ʻatā ai mei falemahaki, ʻilo pē hoku hoa, teʻeki ke hai ange e vala siʻi mo e vala maʻa hoku hoa, pea te u tānaki ʻo fō, ʻo hai ange, mahalo ko e sote ʻo fai atu he 10 tupu, vala lotu. Falani, tausese. ʻA Falaite ko ē naʻa ku ʻatā ai mei falemahaki. Tuʻapulelulu. Falaite fō pē mei pongipongi ʻo e efiafi. Hai ange. Pea u talaange, ʻEiki, ʻoku ou fakaʻamu ke u fai ha meʻa foʻou. Telia hoku loto he lea mo e folofola, pea mo e failotu ʻi he uike. Ko ena ta uike haʻamo. Taʻu foʻou mo ha moʻui foʻou. Naʻá ku loto ke fakafoʻou e moʻui mo e taʻokimali ʻoku fai ki hoku husepāniti. Naʻá ku haʻu ʻo hea. Hea. Naʻá ku ongoʻi ko hoku sino teʻeki ai ke peseti ʻe 100, ko e toki ʻatā pē mei fale. Tautai. Tā hoko ʻi falelotu. Tā fetongi ʻa e teuteu ʻo falelotu. Ke u ʻalu ʻo ngāue mo e taʻataʻa ʻo Sīsū. Naʻe ʻosi ʻeku ngāue teuteu ko eni. Naʻe tete hoku kano mate. Naʻe fakamoʻoni pē ki ai ʻa ʻAna pea mo Pila. Efiafi naʻa mau tuloto ai. Ko ʻeku meʻa pē naʻá ku ʻange ki he ʻEiki, ʻEiki, ke ʻafio mai, tete hoku kakano. Ka ʻoku ou fakamahino ka ko au, ʻikai ke u foʻi au. ʻIkai ke u foʻi au, ʻikai ke u foʻi au. Tatau ai pē ka ke ui mai kiate au. ʻOku ou fakafetaʻi ko e ngāue lelei kuo fai. Siasi. ʻOku ou fie ʻoatu e folofola ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole he faʻahinga founga ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u tuku kotoa atu ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻinasi ai ʻeku moʻui he taimi naʻá ku ʻi he falemahaki. ʻAho ia hono ua ʻeku ʻi he falemahaki. Pea hū mai ʻa e kau neesi, talamai kiate au, fefine, ko koe ʻoku fakatahaʻi ko e faitoʻo ʻe fai. Teʻeki ai ke fakamoʻoni ha faitoʻo, kuo ʻosi fakalau mai e faitoʻo ia ko e faikava. Te ke ʻalu ki ʻOkalani, pea ʻave koe ki ai, pea ʻomai koe mei ai ki Mitolomoana, pea kapau he ʻikai ke feʻunga ʻe ʻave koe ki he chemotherapy ke ke ʻalu. Lau mai ngaahi meʻa ko eni. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga. Ko e foʻi tangutu ko ia pea mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau hanga ʻo talamai ko ē kiate au fekauʻaki mo ʻeku moʻui. Ko ʻete ʻalu atu naʻe pehē ʻe Toma ki mahaki ia ko ē naʻe ʻi kita. Ko ʻete lolotonga ko ē ʻete ʻi ai kuo ʻosi. He ngaahi meʻa ʻoku loki mai ki heʻete moʻui. ʻOku te ongoʻi ʻete faingataʻaʻia lahi. Ka ʻoku ou tui ko e sili ia ʻa e ʻOtua naʻe fai ko ē ki he moʻui. Taimi ko ē naʻe talamai ai ʻe fai fakataha pea hā mo hā pea ʻave au ʻave mei he sitepu ki he sitepu, sitepu ko e kanisā, sitepu ʻuluaki, tā ko e fakasitepu, sitepu ʻe kau, pau pehē. Tā neʻineʻi ke mau engeenga kotoa he ʻaho naʻa mau worship ai heni. Kimuʻa pea u toki ʻalu ki falemahaki. He ko e lanu foki ia kanisā ʻe yellow, ē. Pea, taimi ko ē naʻa, tā ko e siʻi fakamanatu ia, ʻe ʻalu ʻo tokoto falemahaki. Kae kehe, taimi ko ē naʻe ʻosi ʻene fakamatala mai kiate au e ngaahi meʻa ko eni. Pea u hū naua ki tuʻa, hū e kau neesi, haʻu mo e kau toketā, haʻu mo e kau timi ko ē, timi hā mo e timi kanisā, timi hā fua. ʻOsi pē pea nau hū ki tuʻa. Ko e tangutu hake ʻo kiʻi mohe naʻe ʻikai ke ha taha ia ʻe haʻu kiate au he pongipongi ko ia. ʻAlu ko hā ko e ngāue. Ko e tangutu ʻo tangi ki he ʻEiki. Ko e tangi, ʻEiki, ke ʻosi mai hoʻo folofola ko koe tufunga. Pea ko e falala ko koe toketā. Ko koe pē toketā. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku lau mai kiate au? ʻOmai ʻEiki e folofola ko eni ke u sio ki ai. ʻAisea vahe 45, veesi 20 ki he 25, pehē ʻe he fakalea: Mou fakataha ʻo omi, mou ʻunuʻunu mai ʻa e hao ʻo e ngaahi puleʻanga. ʻOku ʻikai hanau ʻatamai ʻa e kakai ʻoku fua ʻa e ʻakau ʻo honau ʻīmisi, mo lotu ki ha ʻotua ʻoku ʻikai ke lava ke fakamoʻui. Mou fakahā mo fokotuʻu mai, ʻio, tuku ke nau alea fakataha. Ko hai kuo ne fanongonongo meʻa pehē mei muʻa? Kuo ne fakahā ia talu mei muʻa fuoloa. ʻIkai ko au Sihova, pea ʻoku ʻikai ha toe ʻOtua ka ko au, ka tuku au, ha ʻOtua ʻoku faitotonu, pea ʻoku fakamoʻui, he ʻoku ʻikai ha taha mo au. Hanga mai kiate au, ka mou moʻui ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. He ko e ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai mo ha toe taha. Kuo u fuakava ʻiate au, kuo u ʻalu atu ʻa e lea mei hoku ngutu māʻoniʻoni, pea ʻe ʻikai foki. ʻE ʻE peluki kiate au ʻa e tui kotoa pē, ʻe fuakava kiate au ʻa e ʻelelo kotoa pē. ʻOku ʻia Sihova ʻa e ʻū māʻoniʻoni mo e mālohi, ko e lau ia ʻe fai kiate au. ʻOku nau aʻu mai ki heʻene ʻAfio, pea ʻe fakamaaʻi ʻa kinautolu kotoa naʻe ʻita kiate ia. ʻE fakatonuhiaʻi ʻe Sihova pē ʻa e hako kotoa ʻo ʻIsileli, pea ko ia ia ʻe fai ai ʻene pōlepole. Haʻu kiate au ʻa e hao mei he ngaahi puleʻanga. Ko ʻetau hao mai ko eni, tokolahi ʻa tautolu ko e hao mai mei he ngaahi angahala kehekehe, ngaahi fokoutua kehekehe. Naʻa ma hao mai mo hoku hoa, ko e hao mai mei he ngaahi fuʻu fokoutua kovi. Palakū. Fokoutua fakaesino, fokoutua fakalaumālie. Taimi ko ē naʻa ku ʻatā mai ai, naʻe maʻu mai tohi hoku hoa ke siʻi ʻalu ia ʻo tokoto. Ko ʻeku lea ki he tesi ʻa e ʻOtua, ko e serious. ʻOku fokoutua pē hoku hoa, fokoutua ko ē naʻe ʻi ai ʻeku tangataʻeiki. ʻOku sivi ʻe he ʻEiki ʻetau tui. Pea u talaange ki hoku hoa, ʻalu koe ʻo tokoto. ʻAlu koe ke faitoʻo kia koe. ʻOsi ʻeku tuʻu maʻu ʻaku he tui kae teʻeki tafa au. Fekau au hoku hoa. Pehē mai hoku hoa, ʻalu koe ʻo tafa koe ke tafa. Ko ʻema moʻui he ʻaho ko eni. Tuku pē ke hoko mai e pule. Fai hono finangalo ʻi māmani. Ko e ongo mahamahaki kimaua. Naʻa ma hao mai mei he ngaahi puleʻanga palakū ʻo e māmani ko eni. Ke ma haʻu ʻo tuʻu ʻo fakamoʻoni maʻa e ʻEiki. Siasi, ʻoku ou fakaʻamu lahi kiate kimoutolu he ʻaho ni. Hanga kia Sihova. Hanga kia Sihova. Ka ke ka faingataʻaʻia, hanga ki ai. ʻOua te ke toe lele takai holo koe he kaungāʻapi mo e ngaahi fāmili, ko e tala atu. Te ke toe ongoʻi koe te ke taunakita. Hanga mai pē kiate au ka mou moʻui. Ko ʻene ʻomi ko e folofola ko ia kiate au. Pea u talaange, ʻio ʻEiki. He ʻikai tuku ʻeku hanga atu kiate koe. ʻE tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻe ʻomi kiate au. He ʻikai toʻo ʻeku sio. Ko ʻeku sio, fakamamaʻu pē kiate koe. Neongo fifia hotau loto ʻi heʻetau fonua he māmani ko eni. Hā mahino kiate kitautolu, tala mai te ke mate mei he taʻu pē ua ka hoko mai. ʻI he māhina pē ono ka hoko mai. Ka ko e hā e meʻa te tau toʻo ai? Ko e hā e meʻa te tau toʻo ai, ko e hā e ʻofa heʻetau fānau? Ko e fehuʻi ia naʻa. Ko e fehuʻi. Kapau te u mate, ʻe ʻofa noa e Kalaisi? Tala mai ʻe he ʻEiki, ko au ia te u ʻofa. ʻE lahi ange ʻeku ʻofa, ko e ʻofa atu. Siasi, mahuʻinga ke tau mateuteu ʻetau moʻui. Pea ʻoua naʻa toʻo ʻetau tui mei he ʻEiki ʻo tatau ai pē ko e hā e hala te tau fou ai. Ko e pehē ʻamusia ange au, taha pē hoku manava. Fēfē ʻa kinautolu e ngaahi faʻē ʻoku hiva, valu, fitu, ono. Moʻoni e lea ʻa e folofola, monūʻia e paʻa he ʻaho ko ē. ʻIkai fifili. ʻIkai ke tano. Taimi ko ē ʻoku hoko mai e ngaahi fakamatala ʻoku ʻomai. Ko e tuʻu mālohi he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻā he ʻaho kotoa pē, ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu. Kuo u toe maʻu e moʻui he ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu, ʻoku ou fakamālō atu. ʻE ʻai pē ʻaho ko ē ke toe ʻā ʻo fakamālō. Lolotonga hoʻo maʻu e faingamālie. Lolotonga hoʻo maʻu e faingamālie. Ngāue ʻamanaki ki ho fāmili. Ngāue ʻamanaki ki he siasi ʻoku ke kau ki ai. Talamai ke tau ʻilo ʻe tautolu e ʻE ui mai e ʻEiki ki heʻetau moʻui. Ko e fakalotolahi ʻo e ʻaho ko eni, siasi, ʻoku pule pē ʻa e ʻEiki ki heʻetau moʻui. Ko e fehuʻi ʻo e ʻaho ko eni, ko hai ʻoku pule ki hoʻo moʻui? Naʻa pule kitautolu he koloa. Tau ō ʻo muimui ha taha. Ko ʻetau sio maʻu mei ai e koloa ʻi he ʻaho ko eni. Tokolahi e kakai ʻe pehē, ʻō, te u ʻalu ʻo ka meʻa ko e ʻuhinga ko hai eni ke ne ʻofa mai ʻana kiate au. ʻI he ʻofa mai tokotaha ko ē ʻi he siasi. Ko e siliʻanga ʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko e koloa. Kapau ko e kakai kitautolu ʻa e māmani ko eni, te tau hehema he koloa ʻa e māmani ko eni. Pea kapau ko e kakai ki koe ʻa e ʻOtua, ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua hoʻo moʻui. ʻOku ʻikai ke tau hehema ʻi he koloa, ka ʻoku tau hehema ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻOku tau tulituli ke tau molomolo muivaʻe ʻo fakatatau ki heʻene folofola. ʻAho ko ē ui mai e ʻEiki ki hoʻo moʻui, kuo ke ʻosi fakapapauʻi kuo ke maʻu e moʻui. I'd like to give a word of encouragement to the newcomers, to the youth. I'm so glad ke u sio kuo hā, there is new souls that come and join the youth. I'd like us to give a big hand to this young lady. A word of encouragement to you. This church, they don't have anything to give. Masiva, nothing. But there's only one thing we'd like to worship in this altar, is our Lord Jesus Christ. For you to receive him as your Lord and Savior. Ke ke tali ia ko ho ʻEiki mo ho Fakamoʻui. Kapau he ʻikai ke ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ko ho ʻEiki mo ho Fakamoʻui, ʻoku ou tala atu ko e koto taʻeʻaonga ʻetau haʻu ki he lotu ʻi he Sāpate kotoa pē. It's like the same old thing. We come to church, but we do not receive him as our Lord and Savior. I'd like to welcome you, and I'm so glad to see that you have joined the youth. All of a sudden, you were just here yesterday, and now you have joined to perform to the Lord. You are blessed, my child. ʻOku tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki. No matter what we do, in the name of Jesus, I tell you, you are blessed. In the name of Jesus. ʻOku tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ha taha ʻoku ne fie ngāue malanga. ʻO tatau ai pē. Pe te ke tuʻu ʻo tālunga maʻa e ʻEiki, pe te ke tuʻu ʻo hiva, pe te ke tuʻu ʻo lea ʻaki hono huafa. ʻOku tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki. ʻOku tāpuakiʻi kitaua ʻe he ʻEiki. ʻI heʻeta tuʻu, ke ta poletaki, mo fai ʻene ngāue ʻi he māmani ko eni. Lolotonga hoʻo maʻu e faingamālie ʻo hangē ko e lotu tāpuaki ʻo e Tuʻapulelulu naʻe fai ʻe Sisilia Fonokaʻafi. Fuofua taimi ʻe ui ai e ʻEiki e kaunanga ko eni ke ne tuʻu. ʻOku ou fakalotolahi kiate koe, hala tahi. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe faifekau. Te mo tuʻu fakataha, te mo hoko ko e kolo tau mālohi. ʻIlonga ho fāmili ʻoku ngāue fakataha. Ko e fāmili ʻoku nau hoko ko e puleʻanga mālohi. ʻIlonga ha siasi ʻoku nau taha hangē ko e tataki ʻo worship ʻo e ʻaho ko eni. Ko e siasi ʻoku nau hoko ko e kolo tau mālohi. Ko ia, ʻa ʻetau fononga he taʻu ko eni, fiemaʻu ke tau tuʻu fepoupouaki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ko ia pē ʻa e kiʻi malanga ʻi he efiafi ko eni, mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou kole fakamolemole kapau ʻoku ʻikai ha meʻa te mou maʻu meiate au he efiafi ko eni. Ko e ngataʻanga pē pea mo e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ke u vahevahe ʻi homou lotolotonga he houa ko eni. Ko ia pē mo e ʻofa lahi atu. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he uike ko eni, pea tau hangahanga atu ki he hokohoko ʻetau fononga he māmani ko eni. Mālō. Fakafetaʻi, fakapasipasi mai. Ko e kole ʻa e fakaʻosi. Papa, ʻomai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Fiefia lahi ʻemau moʻui he efiafi ko eni. Mālō Sīsū. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe. Koeʻuhi ko hoʻo tauhi pea mo hoʻo ʻofa mo ikuna ai e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOtua, ʻoku mau ō mai tangutu fanongo ki hoʻo kaunanga pea mo e folofola ʻo e efiafi ko eni. ʻIo. ʻOku tufi taufaʻa ʻo e kelesi kae ʻumaʻā e ngaahi aʻusia heʻene moʻui, ka ʻoku mau fakafetaʻi ai he efiafi ko eni. Fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e meʻaʻofa ʻoku ke ʻomi fakaʻinasi ʻaki kimautolu he ʻaho ko eni ko e moʻui. ʻIo. Pea ke ʻomi ko e folofola ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki homau akonekina he efiafi ko eni. Mālō Sīsū. ʻOtua, ʻoku mau vete hake kimautolu ko e kau taʻetaau pē ʻi ho ʻao. Fakamolemole. ʻOku mau fakamolemole kiate koe ʻOtua koeʻuhi ko ʻemau ngaahi moʻui ʻoku taʻefeʻunga. Mālō Sīsū. Hanga ʻe he folofola ʻo e efiafi ko eni ʻo akoʻi kimautolu ke mau mahinoʻi pea ke mau ʻiloʻi ko koe ʻoku pule ki heʻemau moʻui. ʻIo ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo talamai ʻa e ʻaho ʻe mole ai ʻemau moʻui. ʻIo ʻEiki. ʻOku ʻikai ko homau kaungā fononga ʻoku ne hanga ʻo talamai ʻa e ʻaho te mau mate ai. Fakamolemole. Ka ko koe naʻa ke hanga ʻo foaki mai kimautolu ki māmani. ʻIo. Ka ko koe ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻaho te ke hanga ʻo toʻo ai ʻemau moʻui. ʻIo. Fakafetaʻi ʻOtua he efiafi ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi. Ke hanga ʻo fakaʻilo kiate kimautolu ko koe ʻa e tufunga. Pea ko e tufunga ʻoku pule ki he fale naʻa ne langa. Ko koe ia ʻOtua ʻa e tufunga. ʻIo. Ko kimautolu ʻOtua ko e ngaahi fale taʻeʻaonga pē. Fakafetaʻi ʻemau moʻui he efiafi ko eni ʻOtua. Ke hanga ʻo fakatokanga kiate kimautolu ʻoku ke pule ki heʻemau moʻui he ko koe ʻoku fai, ko koe naʻa ke hanga ʻo langa ʻemau moʻui. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe ʻOtua he folofola ʻo e efiafi ko eni. Mau fakaʻamu ʻOtua ke hoko e folofola ʻOtua ko ha akonaki ia ki heʻemau moʻui. Ke akoʻi kimautolu, ke fakatonutonu kimautolu he fononga ʻoku mau fai, kae ʻumaʻā e ngāue ʻOtua. Mau kole kiate koe ʻOtua fakaʻaonga e folofola kiate kimautolu. ʻA e faifekau pule kae ʻumaʻā ʻa e kau maʻu lakanga ʻi he siasi ʻo aʻusia heʻemau fānau. Tuku ke hoko e folofola ʻo e efiafi ko eni ʻOtua ke liukava ʻemau moʻui. Tuku ke hoko e folofola ʻo e efiafi ko eni ʻOtua ke tafoki ʻemau moʻui mei he meʻa naʻe pipiki ai ʻemau tui. Pea ko ʻemau tui fakapapau ʻOtua ʻoku muimui ʻemau ngaahi moʻui he taimi lahi he koloa fakamatelie ʻo e māmani ʻemau fononga. ʻOku ʻikai ke mau lava ke mau tali e masiva. ʻOku ʻikai ke mau lava ke mau tali e mahamahaki ʻOtua. Ka kuo hoko e malanga pea mo e folofola ʻo e efiafi ko eni ʻOtua ke mau pule. Ke pule mai ʻOtua ke mau masiva. Ke pule mai ke mau mahamahaki ʻOtua. Kapau ʻe ʻafio, kapau te ke ʻiate kimautolu ʻOtua te mau ʻahiʻahi ke talia ke fai ko e fononga. Haleluia. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe. ʻOtua, ʻoku mau tekaki hake ʻa e kaunanga kiate koe ʻOtua. Fai tāpuekina mai ʻene moʻui. ʻOmi ha ngaahi ʻaho ʻoku lahi ʻOtua. Mau ʻilo fakapapau ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ho finangalo ia ke mau mahamahaki. ʻIkai ko ho finangalo ʻOtua ke mau faingataʻaʻia. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e folofola, ka ʻoku ʻi ai ʻa hoʻo akonaki, ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ʻOtua ke mau lava ke mau vahevahe.